Ready? Yes. Ama hi Elsie Kimneilhing Lhouvum, DPC, Diphu a um ahin, ama hin tinem avetsah ahi. Achamcham a ahil umlou a, ama le ama kihil a abol doh ahi. Abana ipi nabol thei em? Toumat deh ahi. Eitia martial art kigut lai a tobanga kibol doh lou ahi. Tenga la dang nabol thei em? Them e, them e. Adang. Them e, them e, nungah e. Khut langkhat na. Khut langkhat na jong ding ahi. Langkhat na jong ding kit e. Khai. Adang nabol ding um am? Adang ipi bol ding ham? Nem e. Langkhat. Them e, them e. Chapang a balance them jep lou lai hi, kichu til. Adang. Eitia jong martial art igut lai a chana ni kibol doh lou ahi. Bana, abang, adang ipi nabol ding um am? Kengko ga pe ti mo ichan. Kum kit le vang. Ai ya. Them e, them e, them e. Phata chu na. Langkhat pe kit tang. Them e. Ama dungchan pe thei e. Video tha tante.